Beduk, beduk, nyang beling. Sidang beling nang golokan, eh. Toké cang, toké cang, ada toké carot cang. Lanjut. Yuk, yuk. Dulu sampai emang, ayo, panjang, panjang, enggak, bukan panjang, ibu. Iya. Iya. Ci udian tuh. Igel. Ci dia udah pesu. Lho, cang iban-iban cang ae pedide nak bisa pesu pedide, ah. Adah, sing ada nak orang ci pesu, ci sakit mau pesu, ci. Nak paling tuni mau kita pesu. Adah, cang baru lah bawa pesu, mau cang pesu, baru cai pesu. Belengah, ci. Nabung ngen gamel ngen sekan gong ngen tabuh ling 3 bulan lah latihan. Ampura nggih, Pak Tabuan nggih. Ah! Apa? Ceke gong. Penabuh, nggih. Penabuh, ci Pak Tabuan bungut, ci. Soalnya niki wenten ya punya atur ya saking panitia mangda enten bedi-bedi enten ya kanggian baning wenten sinabah ngene ya. Sabah. Tuh. Sabah man seselan en kan sinabah. Sabah ne paican Ida Betara Mas ini. Paican Ida Betara, Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ye. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Widi Wasa. Sang Socok bungut, ci. Ampura ya tiang sakit iwang matur, ampura ya banget ya tiang soalnya niki kan boten wong Bali asli. Oh, nah, nah, nah. Ceritanipun ya tiang nak Jawa, tapi astungkara ya. Ada. Apa? Astungkara, ci bungut, ci. Bungut cange ya. Astungkara ya tiang sampun dados nak Bali pang gondong 27 ya demen ya. Tiang dados nak Bali, kuren tiang nak Bali. Oh, nak kuren ci nak Bali? Lho, nak Bali terkenal di seluruh dunia, jemet mekarya. Oh, tepuk tangan yang keras buat nak Bali kita semua nih. Dija wale siapa ben lebih ben ini Dimas, nak mula nak unang selek-selek demen megawe mula. Nak templok rainan ya 300 ya liun. Oh, di Bali mula liu lho rainan model nih. Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Ada. Apa rencana? Kajeng Kliwon, cik Kajeng Klemong. Kajeng Kaliwon, Anggaran Kasih. Anggaran Kasih. Beduda Cemeng. Buda Cemeng. Aduh, aduh. Buda, Buda Cemeng, ci beduda, bungut, ci. Tiang kan mbok nunas sampura sakit iwang matur mbah sembah. Sing iwang pas liu iwang itu. Lho, cang kan bareng belajar ya bahasa Bali. Bareng belajar. Kudang bulan ya kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya wenten. Wah. Bo uling baru lekat situ belajar dan itu. Nih, kuren cange nak jemet mekarya. Oh, demen megawe kuren. Demen megawe tuni semengan jam 3 ndas lemah mau bangun kuren cang. Langsung megawe. Ngencengkin pules tas bin ngeten. Iya. Matane kiap jam 3 semeng utak-atik dinatah nyanan gaden muruk ngeliak aja bisa kaya Ratu Betara. Tain sampi bungut nengenen ya, ya tiang ya milu. Sing ya kita bertemang baru bangun langsung beraktivitas gitu, nah, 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 rajin. Semeng megawe. Weh, waduh. Siang megawe kuren cang. Sore megawe. Wih. Lu kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé, Mas. Oh, kan buang, ci, buang. Kok buang nak adané semere gedut. Wah. Niki marang seken ya buang. Ci bungut, ci buang sing dadi gitu. Nak mula gitu ya kerja sama yang baik. Saja. Napi malih masan-masan wénten rainan, piodalan ulang tahun Ida Betara. Wah, di ulang tahun. Apa adané? Puja wali ring Ida Betara. Puja wali, Ratu Sesuunan niki patuh cara jumatiang kan odalan masih dugasné. Ijo. Di Pura Delem. Ah, pura apa? Pura Dalem, ci, Pura Delem, bungut, ci. Pura Dalem. Pura Dalem. Tuh, bocah ngayah aja, kurenan aja panak ngayah. Oh, cang onyang ngayah. Satu keluarga, satu bulan pitung dina ya sing pamitan uling di pura. Bulan pitung dina sing mau pamit? Nggih. Aja onyang sing mau pamit? Aja onyang. Adi gitu? Banyak irit hidup ya. Maksud ci? Lho, sing mulih-mulih uling di pura kan di pura nunas terus ya. Iya. Nyakan-nyakan polone jumah ya. Tuh numpang hidup adané ci di pura tuh sing ngayah. Bukan numpang sekedar numpang hidup, yang penting konsep raga ngatur ayah kan nunas ica tulus ikhlas tanpa pamrih. Ngayah ci udah di pura. Lho, ngudiang kan bisa gitu ayah. Apa bisa ci? Nyampat bisa nyampat. Oh, kanggo, kanggo, kanggo. Mekidung bisa purwakaning angripta rum. Oh, bisa, ci. Ya, makane belajar. Kemudian apa yang, kemudian apa di pura? Cang ngaé penjor, ngaé klatkak, ngaé sengkui, ngaé cedok, ngaé taring. Cang mula terkenal, mula jelema ngaé-ngaé, cang. Iya. Lu ngaé megenep, no. Ada jelema ngaé-ngaé, di. Ngaé kene, ngaé keto, yang sing gaé kan sing ado ya, tai jelek aku ya. Sing, tuh sing madan jelema ngaé-ngaé tuh madan tukang gaé tuh, yang di pura pengayah ada tuh. Pengayah. Oh. Tuh, Bapak. Kurenan cangé ngigel, ngigel. Ngigel apa bisa? Lho, panak cangé ngigel. Nah, panak ci ngigel masih? Ngigel. Mbok mageber igel panak cangé. Susah iman juara. Sing kan milu lomba. Men tuh mageber? Ya nak ngigel manuk rawa kan mageber ya ta. Iya. Kula men sing mageber tuh manuk rawa kena setip padane lho. Tuh igel misi mageber sing panak ci mageber lho. Coba takon ya penabuh. Nyang, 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 jeng. Iya, mabading. Duh, kok mabading? Nyet, jeng, ke muka lagu ci, nglek-nglek kori lagu ci. Loh, dalam keadaan urgen bahaya tuh, aduh, lipi di muka masa ketuan. Ah. Nyanan apa manuk rawa cotot lipi, nyanan nyén tanggung jawab ta, belek, oh, sing ada lipi apa lek-lek lipi ke tengah panggung gitu, Ci. Jangan jani ular kobra di mana-mana tuh harus waspada, gitu. Terus manuk rawa, manuk rawa. Bisa. Panak, panak cangane muani ngigel. Ngigel apa? Sing gawa tombak iku apa jenenge, Mas? Oh, to baris Wiro Yuda adane to. Parang Yuda. Wiro Yuda, Parang Yuda. Pangko. Oh, ning, oh, ning semangat matane ndelik wong. Oh, ning, no, ning, no, ning, no, ning, no, ning, Lho, apa nih? No. Ya pas muruk ambulan lewat ya ngapa? Iya. Pasien Covid ya. Tuh itu sih kapan Wiro Yuda tuh, kayaknya nak ngapa nak mana anu tuh, ngapa nak gelem tuh. Lengah. Tapi kalau baris tunggalan ngono ya? Baris tunggal tuh adane. Ajak besik. Oh. Kadang-kadang lamun masalah ajak liu ya. Ajak liu tadi. Lamun ajak dua baris duet, ajak telu baris trio gitu. Sing ada tetep baris tunggal ada tari tuh baris tunggal. Yen ajak lima buung igel. Adi gitu. Mecegi payu gitu. Iya. Waduh, waduh, baris. Mau ning ning nong nang pak. Jing ning ning tong ning ning nang jing nang ning nang tong nang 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 ning nang ning nang ning nu nu le le nang ning. Lek-lek baris nu nu le le. Waduh, nyao, waduh, tolong nyao, tolong nyao. Lho, cindaya ci cang ngigel ci kok pules. Bungut ci pules. Ono plus kalian. Diundang ya baris bisi nanya pasang bercerji. Ci ngigel kan sing bisa saling ngalih lek-lekan aja ya. Puter kanan ya lulus, puter kiri harus agak kemo. Ci metawan di balik cing lek-lek lantang ci batis itu. Adane. Tekan ngigel. Seni budaya. Nah, iraga apa bae lebih-lebih ini ngatur ngayah di Bali, karya majeljel ngudiang iraga harus pada tradisi. Tuh mau ngigel tuh kurang ci. Lho, kuren cange ngayah rejang renteng. Wah, bisa iki rejang renteng tuh jeneng kuren ci. Lho, nyen ngurun. Nyurung. Iban-ibane ngurun. Kuren ci. Bali di tublut di ape ngono. Di tublut. Apa adane? YouTube. Apa, Bang? Di YouTube balik, balik itu rejang renteng. Tapi lacur sing kalo. Ada gitu? Aduh kan kene unduke. Nggih, nggih. Nyeng, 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 nyeng. Nyeng, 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 nyeng. Langsung kene, gelane tuh langsung merangkap dadi pojok. Dija ada kena renteng misi kéné, perlu ciri-ciri ngaé lengeh to. Sing ada memang. Oh, sing ada to, gitu di. Nak kejadian. Engkén? Kurenan cangé kan tawang ci nyonyoné agak ajak tua kan. Oh. Gedé aénya. Dadi ramé ci orang nyonyon kurenan ci gedé, cang nawang nyonyon kurenan ci mula gedé, putih, muncuk niki selentik. Misi kadeng di samping to. Awak dini ci ngomong kéto ngalih kati gén. Malam-malam malu ci kok apal nyonyon kurenan cangé. Badah berarti ci ngamah-ngamah kurenan cangé. Cek tu pedih ko ci. Nyén sing pedih nak karuan ya kurenan wedide amah timpal. Jepok gén to sakit. Pang udah ciman. Jepok gén. Nah, nah. Sing pedih ci, Lek. Nah, kan pocol pedih metimpal tiban-tibanan. Endang tiban-tibanan di anu hujan sehari kan pocol. Nah, begitu timpal pengertian adané to. Tetep metimpal ya. Saja. Ci sing dadi pedih, cang sing dadi pedih gitu. Nah, cang pang lima man kurenan ci. Wah. Ci pang kuda man? Jepok. Kan nu ben pat susukné. Mau amah ben pang pat. Cek bisa bungut ci. Yo cang kebis, cang kok bisa ngebis iban cangé bedidi ya. Cang sing bakat cang ngurus kurenan ci, kok kéto kurenan ci pira tuh kurenan ci. Makalané dong ngaé jelék to adané Raja Pala ci ngenén nyanan. Karma Pala. Karma Pala jelék gaé jelék tepuk. Ala ginawe alu nengok, kan? Yé. Ala dinawe, ala dinemu ci, ala dinawe, alu nengok. Makané nak hukum karma to sing Cang sing maan ngurus kurenan ci, kurenan cang sing bakat cang ngurus. Emang ci ngelah kurenan ya? Iya, kurenan cang pi yang kurenan cang mano payah sih cara ibu-ibu né dini né di mas nyetuk Déwa Ratu. Déwa Ratu apa? Luwung jelék nih. Kurenan cang mano payah sekali kok salon dipotong terus lagi kurenan cang. Kurenan dini. Gedé. Lu gedé kan luwung. Enep. Badeng. Oh, mendekati céléng berarti. Tapi kéto kurenan cang luar biasa demen cang ajak kurenan cang, apa kurenan kéto? Cinta aja. Ah, cinta luar biasa cang ajak kurenan cang. Apa sebab begitu? Ih, kurenan cang dueg san ngalih pis. Wah, ini malah cocok nih. Pendapatannya dueg. Ah, dueg ngalih pis dija cang pis cang bakat pernah ngalih kéné. Tai bulat to adané maling pis ciné to adané to. Tapi kéto cang setia, setia luar biasa ajak kurenan cang. Ija. Yé dija kurenan cang ateh cang. Yé, ini semeng ke peken, ateh ke peken, mereka di peken langsung jemak bangkiangné plek. Wow, romantis. Apa romantis? Apa kan? Tegang isi bangkiangné nih, yang lebang di peken apa tepuk kita beli tuh. Bahaya, hati-hati belanja di peken. Adi kéto? Cang tuni belanja. Nggih. Sing man susuk. Adi sing man tagih susuk naé tuh, kundang-kundang susuk sing adi masa ngumi krisis gini. Tapi cang kondén mayah gitu. Iya. Ya mau sing mayah nang lek-lek nang susuk. Tapi ini raga di peken ya apa raga jani itu nang mau payah cara kurenan nyantun apa demen cara bohong asal bohong mau payah demen apa bé cara nyani. Ini di mas. Waduh. Parfum pis Déwa Ratu cang ditu payah diwantil tuh mik-mik sajan mau di. Makané tolé. Kesuna peteng-peteng. Kesuna peteng-peteng. Kacang kapri wadah plastik. Artiné? Ané truna-truna ganteng-ganteng. Man? Né istri-istri cantik-cantik. Ah. Sandal kulit meli 100. Sandal kulit meli 100? Ané alit-alit yang bagus-bagus. Ah. Kuaci wadah kelompok. Artiné? Jeneng cinyit terus bocok. Oh. Samané kéto-kéto kéné. Men parfum apa ya? Iya, yang dini lagu di Bali itu nak nganggo parfum tuh harus sesuai dengan umur. Dengan umur? Oh. Masa gitu? Iya, sing nama yén ada nak cenik, nak alit, mara muni yang masuk mara SD lah. Nah, itu, Pak, umuran 6 tahun, 7 tahun. Ah, tuh bau parfum ini paling banter ya, kapur barus. Wih, nak cenik betul. Memang kapur barus tuh parfum ya? Pokoknya yang ada nak bisi bojo gelé lah, jadi mau masuk SMP, SMA. Beda lagi. Lén bau parfum ini pasti keras, menyengat. Sudah remaja. Selat 2 kilo mampu. Apa ya? Casablanca. Oh, mal. Gatsby. Tuh yang ibu nak bajang. Marlboro. Yang ibu-ibu. Sampurna. Atau rokok. Betul biru. Ah. Nah, yang subuh lantas ibu-ibu PKK, PKK. Rabi sih tadi gitu. Bau parfumnya pasti lembut turun kembali ke alam. Agak lembut. Cenaneng. Wah, miek. Cepaka. Miek. Jempiring. Miek. Nah, yang subuh umur 80 tahun, marubin kembali keras menyengat. Bulan siang. Menyengat. Balsem. Waduh. GPU. Wih. Minyak angin. Kenyongnyong. Apa bén yang subuh kanti umur 80 tahun sing ngidang tua nuling di balé bén ngeras. Apa boné? Mangsit. Pas. To sing parfum to adané, dadong ciné ngencin to adané to. Artiné kan iraga kéto anggon nyelimuran kenehé ngoyong dini ngiring Ida apa adané di Ki Bandésa. Ngiring minakadi pamargandané Ki Bandésa macan sangkep, apa? Macan sikep. Macan sikep. Oh, uling di pesengan dané, Bu, luar biasa. Sal ngiring dané tuk Déwa Ratu. Lantas mula nak bagus. Bagus. Ganteng. Ganteng. Jak asal buka jabu, asal ada nak pajang, sredit kita bocek, blek, lelor. Dané kan mula terkenal playboy sekala niskala. Oh. Jangan